Qanoq ateqarpit? Jina langu ni Peter Njenga Kithi. Kenyamiup Peter Kithip suleqatitaani ippinnaateqanngitsumik oqaloqatigerusaarpaa. Nina miaka 29. Maajimili nunatsinni tikeqqaarami Pinngortitarsuaq peqqarniippasissinnaasoq tupaallaatigigamigit takorluugaa allarluinnaasimagaluarpoq. Ja, min første indtryk var, at Takusannut tupaallaqqalaarpunga. Pinngortitarsuup peqqarniissinnaasup inuit allaanerulluinnartut paasilertupallappaa. Kenyamiimmi 6300 kilometerisut ungasitsigisumiikkaluarluni sila allaalluinnaraluartoq. Inuillu 45 millioniunatik 56.000-iinnaagaluartut meeraanermini misigisartakkani misigaa. Hvis du går på gaden, folk altid hilser på dig. Aqqusinermi naapitat ilassiortuupput. Kenyami meeraaninni aamma tamanna misigisarnikuuara. Peter Kithi nunatsinnukannginnermini Danmarkimi Aalborg Universitetimi ilinniartuuvoq. Tappavanilu najugaqarnermini maqaasiqartarsimavoq. Have en kort snak om noget. Aalajangersimasumik oqalliseqanngikkaluarluni oqaloqatigiissinnaaneq, illaqatigiissinnaanerlu ataasiaannarnanga ullulli tamarluinnangajaasa misigisarakkit nuannaarutigeqaara. Tamannalu peqquteqarpoq. Folk er meget uformel. Inuit ilumoorsaartuunngillat, imaappoq oqaloqatigiinnermi naapinnermiluunniit aalajangersimasumik pissuseqartariaqanngilaq. Kenyali nunarpullu aamma allatigut assigiissuteqarput. Nunat taakkua marluk ineriartorfiupput pissutsillu Europamut sanilliullugit arriinnerusinnaasarput. Folk her ved godt, at os mennesker kan ikke styre det hele. Inuit nalunngilaat suna tamaat aqussinnaanagu. Pinngortitaq eqqarsaatigisariaqarpoq, sila allanngorsinnaavoq, tamatumalu kingunerisaanik kinguaattoortoqarsinnaasarluni. Tikeqqaarnermilu takusat tupannarsimagaluartut maanna allarluinnarmut saassimapput. Og jeg kan ikke faktisk sige, hvornår jeg skal. Nunannut Danmarkimulluunniit qaqugu utissanerlunga oqaatigisinnaanngilara, eqqarsaatigisanngilara peqqutissaqanngilangalu. Na mimi peke yangu nipo hapa Nuuk.